Athumwui ngachaili akhana ali tharmihaira kasā chi kathei eina panglāk eina vaoda Vareli maso chikatlaga latunga. Kala Jishuwui pheizingli ngakhumsham khorumzangda ningkashi tarākha miya. Mipā chi Samarian naona. Luke kapi kasang 17, tuizā 15 eina 16. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Jiribam naoshinao, shanaosanli sākathat militants bingwui tungli mass operation haophokra kaji Manipur ruling MLAs kazipli tuitak taira. Kuki militants li unlawful organization declare sāmi khavai Central Sorkarli pohaira. AFSPA haimiluishit kahai kala Jiribamli mi sākathatli makhamayā chitheida Tampakshong Long ngatatheina protest rally zathaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurwui tuishot maramli Chief Minister N Biren Singh na thānda ruling MLA bing kazip pamhaira. Athum ngasanlaga Manipurwui police station apam tharukli Armed Forces Special Power Act, AFSPA haimiluishit kahai chi review sākhavai Central Sorkarli pora kaji tuilep khuihaira. Kazip chi achahon thang ngazin kapamna. Kha chili MLA tarākha mazangthuwa. CM zangda BJP kala allies wui MLAs magada shini mang vāzanga ji. Kazip chili ruling party MLA shini medical reasons wui vang eina mazangthuwa. Kala BJP MLAs 11 officials maram mamila kazip chili mazangthuwa. Chithāda sāda Chief Minister Secretariat na athumli notice mihaira ji. Lākhavak National People's Party, NPP na state sorkarli kakatom mamiluimana jihailala NPP wui MLA kathumna kazip chili vāzanghaoda athumli party china show cause notice mihaira. Kazip chili officials maram mamila absent kasābing chi Y Khemchand Singh, L Rameshwar Meitei, Kh Joykishan, Kh Raghumani Singh, T Robindro Singh, Th Radheshyam Singh, Paonam Brojen Singh, Dr. Radheshyam Yumnam, Md Ajab Uddin, Sapam Nishikanta Singh, kala Sheikh Nurul Hussain athumna. CM Biren na thānda kapam MLA kazip chili vākazang NPP wui mibing chi Kakching MLA Mayanglambam Rameshwar Singh, Moirang MLA Thongam Shanti Singh, kala Oinam MLA Irengbam Nalini Devi athumna. Tamenglong MLA Jamshenglung Panmei na kazip chili mavāzangda, vāzanga kaji chitheikhavai makhamashung awui shoi sāmihaowa kaji paola samphanga. Manipur ruling MLA bingwui kazip chili ngasanlaga Jiribamwui khayon makhalei naoshinao, shanaosanli sākathat Kuki militants bingwui tungli mass operation haophokra kaji tuitak taira. Operation chi zimiksho shiniwui alungli haophokra jihaira. Chieina ngasoda high profile cases ngatateida National Investigation Agency, NIA li mikāhaora kajila tuitak taiya. NIA li ngalāngda transfer sāki kaji case bing chi Jiribamwui naoshinao, shanaosan sākathat, tarik 7 thang marshinao akhali mei eina thotā khami, kala tarik 9 thang station Bishnupur li Meitei shanao lui khavānao akhali kapkathat hila zanga. Sākathat hili kazang Kuki militants bingli unlawful organization sāda shini thangwui alungli declare sāmikhavai Central Sorkarli pohaira. Poda khaleibing hi atam mikahai alungli masāmiakha NDA legislators bingna state wui yaruili ngasanda rākhara atamwui vang pheikar khuihaora kaji hāngsanga. Armed Forces Special Power Act, AFSPA haimiluishit kahai, kala Jiribam mi sākathat shokkahaili makhamayā chitheida long ngatateidana protest rally zathaira. All Manipur United Clubs Organization, AMUCO, Poirei Leimarol Meira Paibi Manipur, the Manipur Students Federation, MSF, and The All Manipur Women Voluntary Organization hibing hi zangda curfew lungli rally chi Kwakeithel Tidim Ground wui eina Keishampat Junction shong zatvāya. Meitei civilians li sākathat kala FSPA kahai la achahon Thangjam SSP Nectar Sanjenbamna protest kasānao akhali kapkathat zangda yaruina makhamayā otshot shokrashungda khaleiwui vang malung ringda rally kazatna. AMUCO President PH Nando Luwangna FSPA li condemn sāda kahāng, Act chi draconian and black law sāda state li kachot kachāng khuirākhavai kasāna ji. FSPA reimpose kasā china tuishot manemda ngasakla yaruiwui kachot thukmei ngasakra da AMUCO kathāna china hāngsanga. Kala Indian government na khuikharā conditions eina state hili rot khamarat henmei kahaina kajila phenda policy chi thakta hankhavai Luwangna hāngsanga. Protest rally chi khamkhavai sāda Kwakeithel Market ngalemli khanganang shoka, kha protester bingna Keishampat Junction vāshungda chili police kala security forces kateina khamkhui haowa. Jiribam shong zakshilāk eina shaokathat shokrashung kahaili Tangkhul Naga Longna maringkaphā mamayākhangai phongshok haira. Mirinli tuishot kashok kala chiwui alungli khangama khangashāwui eina sākathat kashok lei. Kha chithāhaoda ramsāwui instinct eina khayon makhalei makathuk ruchumnaobing zangda saikorali shaokathat hi civilized human society li apam maleimana kaji TNL na kapishoka. Helpless innocent shanao kala naoshinao sanli sākathat chiwui justification sākala maleimana da TNL na makhamayā phongshok. Sākathatna sākathat rāngasaka, shaothat khangarokna justification khikha marāmara da TNL Vice President RS Tolison na kapishoka. School Games Federations of India, SGFI na makhok khami National Level Karate Do Championship li Tangkhulnao khani qualified sāhaira. Ngahān chi khayon tarik 10 eina thuida 13 eina tangda rungmira. SGFI National Level Karate Do Championship li vāzangkhavai KA Longjuiphi Shimray eina Timlui AS lila kapangkhuihaira. Ani khani Ukhrul District Karate Do Association, UDKA wui Technical Director Shimnganing Marza wui azingli train kasā sāda khaleina. Alice Christian Higher Secondary School li kakā Timlui AS hi Tisharnao Makanmi AS wui naongalāvana. Kala Maringmi Memorial School li kakā KA Longjuiphi Shimray hi Nungshongnao KA Stanson Shimray wui naongalāvana. Ani Imphal li state level trial selection tāzangda Manipur team li zangkhavai kapangkhui kahaina. Youth Affairs and Sports Department, Government of Manipur na guide sālaga Delhi kangreo khavai special class khuiphok haira. North East India wui shanglāk kahai biodiversity kala ngashanli thengsak khavai da The Habitats Trust, THT eina Dusty Food Production, DFP na Stories from the Ground, North East India kaji short documentary series Guwahati li launch sāhaira. THT hi not for profit kala DFP na wildlife and environment films, educations kala communications li focus kasā organization akhana. Series chili short films 50 zanga kala chi local films makers bingna semlaga THT eina DFP na produce sākhamina. Short documentary series phongkhami chi matailāk eina North East India wui biodiversity kala cultural kashāngli yarui chungmeina miksang khavai kala chieina ngasoda North East wui film kasembingwui kathem thengsakta athumli kakatom leingasak khavai kasāna. Series chi North East India states chishat la district 28 vāshungda features film atuiara 22 English subtitles eina shokmiya ji. Kala films bing china North East India wui kharing kharak pam, shimānnanai khalei shiri shira, achālakha eina theikasā ecological lore, agro biodiversity, scientific research, kala films bing china North East India wui kharing kharak pam, shimānnanai khalei shiri shira, achālakha eina theikasā ecological lore, agro biodiversity, scientific research kala mashimān mazakshi khavai kasā ningchuk khamathā sustainability solution hikathā hi chitheiya. The Habitats Trust wui akhoka Rushikesh Chavan na kahāng, North East wui diverse biodiversity hi researchers kala ningsangnaobingna theiya jimada India li khalei mi kachungkha kala international mibingna matheimana. Chithāda sāda shānglāk mathālāk eina khalei hi theikhangasak eina ngasoda films makers bing hili mayākhangai kala kakatom leikhavai short documentary series chi khuikashokna ji. Khararchanbing china mikumo eina khangachā timlonwui khangashik khalei chitheikhavai sāya da hāngsanga. Tasty Food Production Director Imrana Khan, Stories from the Ground wui Executive Producer na kahāng, athumna phongmi kahai series chiwui mangā eina North East wui biodiversity la ngashan khavang kakhuiwui vang kakhalat khaleiya chānphei haokaphok kala kachang apheikar kakhuirā khavai kachihān leiya. Stories from the Ground chi yaruina khalem eina THT wui YouTube channel The Habitats Trust li yangkhuipaira. Naoshinao zangda Jiribamwui mi sāthat kahaiwui kakhanang sikafu khangarum chitheida LMS Law College kala Department of Law wui katamnaobingna candlelight vigil mayonhaira. Katamnaobing china khayom otsakli condemn kasā kala sorkarna ruichumnaobingli mangak khamili maringkaphā phongshoka. State wui security situation li makhamayā phongshokta apam hi sorkarna lawless state ngasā ngasakhaira kaji katamnaobing china hāngsanga. Sorkarna kathāka action khuimida chingri ngasak khavai normalcy khuirā khavai LMS Law College wui katamnaobing china ngakaohaira. Manipur wui ruichumnaobingwui mirin kala property ngākmi khavai thakta yangsang khami ngakaoda President Droupadi Murmu li Congress President Mallikarjun Kharge na chithi misanghaira. Rajya Sabha opposition kathāna china kahāng, constitutional property uphold sākhavai kala Manipur ruichumnaobingwui mirin kala property ngākmi khavai President na thakta yangsang khami darkar sāshunhaira. Kharge na kahāng, Union Government kala State Government na kachāng 18 chingri kahai makhuirāmirarthura. Congress General Secretary for Communications Jairam Ramesh na thānda Manipur wui delegates Congress President Mallikarjun Kharge li ngasopamlaga state wui political kala humanitarian crisis maramli ngasanhaira. Manipur wui delegation chili AICC in charge for Manipur Girish Chotangar, Manipur Pradesh Congress Committee, PCC, President Meghachandra Singh, Member of Parliament Manipur Inner Bimol Akoijam, NECC Chairman Napam Tuki AP, kala AICC Executive Members for Law, RTI and Human Rights Bhupender Meitei athumna zanga da hānga. Asian Thai Boxing Championship wui gold medalist wui vang Kakchingli reception rungmihaira. Zingkum 17 nao W Devraj Singh na Asian Thai Boxing Championship 2024 under 17 53 kg weight category li gold kayui samkaphangna. W Devraj Singh hi Kakching Turel Wangmawui mina. Ngahān chi Goa li achahon tarik 15 eina thuida 17 eina tangda Thai Boxing India Federations, TBIF na makhok khamina. W Devraj hi W Inaoba Singh eina W O Ramatabi Devi wui naomayarana. Ana maikhayā samkaphang china apam hiwui khanuithot chikathā ngareo ngahānli zatkapai apong kala kashap leida khalei chitheikhami ngasāya. Awui maikhayā samkaphangwui vang ringkaphā sāda Uyok Chingya Club na Kakching Turel Wangmali Grand Reception Ceremony khuikāmihaira. Tangkhul Naga Film Festival 2025 wui vang fete rungmikida lei. Fete chi khani thang, akhama tarik 21 eina khanaothang 22li rungmira, apamna Bakshi Ground, Hungpung. Latluida ajawui khamataiya paobing. Jiribam naoshinao, shanao sanli sākathat militants bingwui tungli mass operation haophokra kaji Manipur ruling MLAs kazipli tuitak taira. Kuki militants li unlawful organization declare sāmikhavai Central Sorkarli pohaira. AFSPA haimiluishit kahai kala Jiribamli mi sākathatli makhamayā chitheida Tampakshong Long ngatatheina protest rally zathaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.